menda Taura Matua Sara Dina, menda Vunautaka Vakaukauwa Dina, Veitalia, I rauna Tubu Vata mai, na Veisaqasaqa, kena Sagai me Vagalui. We should hold on to the truth. We continue to preach the truth regardless. Se dava na kai dana tawa ki kenda, e na veisinga ni mataka, me ndei tiko ngā, me kākua wangandua ni mbira, na kena wangambauti, na kena maroroi, na wasongo na wantanga na wasa wapertaini a defend the truth nandina, na wasa ni kalau kena Dina taudoko. Kanda Vunautaka, me audo tiko na ngauna, vinaka ni kalau weekenda, me baka sa tu baka o tikina na kalau. Tugu ngo e dabu to chisu verto na tisei pele, baka tu na tugu ni prophesy. Ni katolu sanga bulu ni anta, e na ulu ni vanua ni vei olive. E vosa ki no chisu, sanga ni vare rerto na tisei pele, but to prepare them, varau te ki orto. Siang walanga nyoya, e ve vinakata me vatakila wa vinaka me makarese se verto nandina ngo. Ndou na dongai, ndou na vakatobolei, ndou na sangai, e na tobolei saranga me ngalu vakandua na nonda vakatura na vosa ni kalau nindina. Ndareda tiko na itukutuku e dabuto chisu verto, tukutuku raunintakaya, e vakatoka e tukutuku rervaki, ia e tukutuku ndina. Ia o iranga era lomana bagaleu budake, na vosa ni kalau ra lomana bagaleu budake, na vea kaini patike na kalau, o irango era na marroitiko, na ndina ngo, karana Vunautaka chiko, semani vadava na veka raunimbasige na nonambula, regardless of the cost. But the truth that we should continue to defend, to hold on to. Dungo e kandina. O tingana na boso chisu na salgo dake. From the 1st century to the 21st century, the world has tried to silence the truth. Sasanga tunga burubura. Yet every time the church is pressed, it continues to prevail. Udabuchi bango indona bosongo ubakasa matakachigu ni ronga da indona nongu lecture mai buli taltale dabuta bango ko na bosongo na bosam bolendina. Where is the Persian Empire? Where is Alexander the Great? Where is the Roman Empire? Because all these eras, the kingdom, the word, the church exists. Rambula chumai. And doing nango. Lebura matinga in a natural death. So era konkataki. So era yali ngamanir sa vimbanga batigira. But the kingdom prevails. Na matini tunikalo, na lotu, na bosanikalo. Se tunga ni kuwa. Beletira gara senga ni rere mera maroroya di fentaka kako bandu ni tanga ya se daba na ya dobiko beletongo na kao sa bambauta mana bunyalo ndine ni matin tu ni kalau na sinra ni Vagalui bandua daga ni biba totonga ni proof tanga na kau ai chiko ena dadaka sabakaturo chila kalau ena ngona vatalangakina na mbimbi ni nonda bakaturo tigo nandina ka marro tigo ena bengona o tinga ibidana mbaki na nona bosongo chiso artigo buna nona dagadaka na tisei peli tiga busartu ana dagadaka na kena wa sevitu andarida kin ni satiga bu rendo bakatokatu na matai ni Christian Maita City Beni, dona ndau ni unga,
ni non rai lago oira na tisepeli sembe re ba tokai na ngona ya Christian se ba tokai nga the movement. It was a movement of truth. Nei lago ni kena marroye ndo nandina karsa vandi nandina taka tuni bango na turanga ngongai virla kena batu mai Jerusalem me mate bakantua walailinga sotapa talanga endo bertona tisepelio chemes tuni bango James was executed mai be eroti akaripa gona Vunautaka na kena wase tinikarua muria talanga mai na non roba mateia pita vatike paula pita ono satuguni kina mebako na matai ni missionary Roma pita ngai tuna bango ko e mo kuni bako thaki me ulungu sombo baleta na nungu turanga uluna thaki o paula inda kilabina kana veika yado ina nonombula na nonondo Vunau Vandondonu, Basika Kina, Nonra, Sisibu Taki Quena Vilutaki, Vamatikina, Paula. O Belebeta and Dina go on Baleta, go Sadurumuchungama, Icona Vacasa Manga, ni Orani Bosson of Bosongo, no system, Situnga Mai Liu, Vuruchungamai. Nauna 64 AD, Dona. Emperor mai Roma na no Nero nona dhati na lutu pa Kristo ngai vakamana bi mama ni buno Roma ngai Veitaka ver na lutu pa Kristo for the great persecution ko ya mai Roma donu makana ngauna nei Nero the emperor rabaka so komuni mai ramai mbiu tungondo na rara lebu ngai servir na mon kila merabak mai merabak mati sarangai mai zomba bulo tungo meravesu tunanduru mera vakamai na wai niangonra me vinatu ena ngauni sala mai Roma na bongi vida talanga rangai mai muria Domitian Decius Diocletian ngoirna empress kara tokona na Vagalui ia nimbasika na vengau na ni Ulutaga me Vagalui me Sagai me Vagalui kina Sagai rongo lebungana na tuku veira na tamata senga ni kilai mera mai bamatitu for what cause and they investigate and they talk about it rangai taranotaka na tapa mai bamatitu kina he was just one of our carpenter korendonga na famanga ngai mai balilingi bamatitu bango ena buku ni dapa ngai lesu chikunga mai nei talanoa he's a believer do ya maro roya nandina me dobasar na nona mati naturani marama ndona kai chikuni kuwa dana no maninda chikondondua sianga bakandua rendo kai rinangone sianga Sara kenda na nonde lago menda kilabo abinaka na kai maro ikenda saranga na kai ndabambauta when you don't have the passion to believe, when you don't have the degree of love for the word, love for Christ, you are vulnerable. You go bazar ngandona takete teki kuchunga na tebor, blete ni go rerva como maroya, tango maka, kauitaka, sei ko na ka obambauta. Ndu wango na nonda Lesoni na matai nonda Lesoni, do ka ko mandani vakasa mai liu. Kako mandani ndo bembulia na kamo ndo kaya baleta na solinga bi kemdo ena singa waya baleta ndo na siniboso kemdo ena bossa na yalo nikalo. Amen. This is the message of today. Bibaka samata kana mbole tara na ngoni turango Jesu Kristo ni nduritu me vele waitaki ngai rida na vosa matau tau babi na kamena kena ngauna sengani lebu na kena ba madala but powerful me bukida na yalona na gabana mai Jerusalem na ngauna ya mesa ka kwa au sinibe involved na kangore kemdo na kasin lotu mai ngabe undona mbese ni me ubulu
me ura ni ngalalakina do ba mati ko nga no kimdo ya na nona veivo sakitonga vata keina turanga. And that same spirit na kaukauanga ka vakaukau tegi Jisu vande tegi koya na kaukauanga during day kino pita me Vunau na kaukau watanga ra kauta tiko mai na ti sepeli nduindui na kaukau watanga kai havalati gagil mai kei krosi merau lako mai babau mai tonga Dina ni tu na tugu ni renre tugu barre bagi biti, but it pushed them here that still the power that exists in Acts chapter 2 kane voltambu sabakana dangi baga de bururu. Acts chapter 4 kane voltambu sabakana dangi baga de bururu ndo tal na level na Acts chapter 4 asa ya balata na ya buni bale. That same power kauko batagori still exists today. Na kaina singra ni matikina na daga ni kalo ni bula baga naga chikona yalu ni kalo en na ngau na ndingi taga kina na kalo membula na ndele ni buruburu. Kasini bila katikina na baka sama ni nonda nanu mokenda ni ndarau ni baga mbembenga mdakaku ni dakaba. God will continue to work. God will raise many people. If you don't want to, He will raise people who will stand boldly regardless. Salakai ni na vingarabi, usando vingarabi talchunga na sona songo edaka na bali ni bol ni presidenti. Iliu ndo longai ni kina do bangor tona tikuikia ni masunga. Usala ko ni ngo, usatu na taronga na nunggu marama mai udu na buni bola tikuikia. Andi, orang ni Vunau kau kaya, ni Vunau. Naga Vagalui. Vunau masuk lagi talangan dona healing prayer priestendi, o Marutaka Vakaukauwa. Sember tiko ni ngoli sombo i subagrama, sando usureti eu tiko na turanga na liu ni tambah daga ni ngeli marroi. O kelas Sagai tiko bume sa Vunau mai nona fam konata. Atun sarau kaya. Lam tambah mai Vunau cuman. Tuan ni tu Thanksgiving service sandon le Vunau. Ni Vunau ocia total nona ni Vunau kar. Tundu kau tu ya. Ada betul menteri Vunau cuci no kona. Tu mau Vunau ngawiko. Ia ya nak kata-kata. Tu ni singa sakau kaya. Mau itu kapa mantan dona lut ni dap. Mau mai musuka mantan dona keki ni tu logo bo. Usala ini bang usari tu dona kau beli tai men logo. O reda tu na rube na lo tambo, reda tu na tambua, sau reda tu na stase, mata taka na chin kabane sa nonta bonua, au satu na bango da raba da bango, tu na bango kwa. Au satu na mbo sini usa present taka ni tu na ira in dondon mongarauna. This is a it's a pluralistic society. Mundo ngaro na kabango, to kama orto na leo ni board. Ngai da boka kina weka. Iau kau ngau kila kau Jisu kau sa mando te kiau no matan retamata au na mando te kiau matai tamang oka oi sa malo e mo kun musuko yau o de me musuka ko ndondua ni ndo sini lo reito boli bola bolongo ngai la ko mena turanga go nona driver ndo saba motoka ngai mai nona na ona me musuka na keke na singa da sarai da totoka ni vingaravi sarambasi ke chiko na loma ni nonda Vunau na mati ni tu. Reda tiko na itala noa ni kena sarava tal tiko na alalo non rambuli na ngoni turang na tune au. The decision to have it in church. Be pakai salah tak sangai belotu. Powerful. Influence tak sarang na Vunau. Mata ini lotu ni ngoni ni asana olau mo ida kaboyau. Oyau ngoni teilebu sini ngoni lau ngoni teilebu. Ia undau sure cucu ambata umbungu mai makanru matuku mai lau. Sagai au le daka na kena Vunau non rai tuku ngawira ki mami sa vinakata me ki mami toso talangana ngoni lau. Yana ni mami ban Dina taka nandina ka dhambene na mata sao mai lakiamba. Oira ke na muri Jisu asanga nindua endua na nona vali ni badengu melei mode babi na tuendi nandua na barabi ngunu mbutu ngai vadi la bisinga nandua na concept ni retirement. Peter crucified, Paul beheaded, Andrew crucified, Thomas was speared in India, Philip beheaded.
Kabang Dumbulongo, Padolomu, Ndrun Kulinango, and Rundrum Bulambula, Metun Chigova, Dina Tagan and Dinango, Gai Sanga Bandua, Dave Babinagatu, Nico Setung and Kenny Vatakila, a statue with just veins and bone, but without skin. They held on to the truth. They preached it regardless. Their blood became the ink that the gospel is the testimony that God is real. The kingdom prevails. Everyone who believes has a hope. And the sanga vagandoni molu murawa na zaga ni kalo. Se bebe sauna be liutaki. Se vagadava na kaukauwa ni labo se molu se there. Sasini convinced tagi kenda rao, sasini convinced tagi rao na lubenda. Sasini bambuta rao nangase sa vagadawa na veikawa na murimai. Na nonra na senga ni dingwa marao na nchinango. Sa ikwaya nindambula chukwe na nona loloma nona veli utaki ndondonga na kalo. Basa mtaka na bosa ni chisu ni dabuti chukwe bida na bosa ngondua. Tuna bango kwa ndona kausaranga vira na matambosi ni lutu. Oba murieti ko elebu na movement la utiko na kena Vunautaka na bosa ni bola tamba. Uredi ko ndona turanga pasta Polweski my Canada 2023 do Vunau chiko mbetini ngon sala do ngai kaukakana mai meravakani o irana homeless. Aranga imbilinga tel mai na lutu me tukuna beir na ubisa me bangalala teki kiau kaya ni sini ndondonu ni mai Vunautaka tubaya na bosa ni kalu. I'm not surprised that I'm seeing the church that once we were very part of and some we are so much part of today that still don't want the truth to be preached, sin to be condemned. Rongo di nga bango ni sa Vunau di bango ni pala sa dursaranga maikina so na worldly terms of tolerance and all this peace and all these things. Sa sinra ndo na tamata ivingoma when they are being instructed by God's word. And it has crept into the church. Sorry that you're going to sing sa anduri da kendo na kai ba toka itu awoken minister ndo bira na nonda balilotu me balangi. That I am encouraging that my child grow up to the way he wants to express himself, regardless. Transgender. I am happy to assist the grooming of these young people in the church, signed in the very conferences that they have. As in Indua and Mandua. Sakte gabu me kambasuna dadaka ni kena marro ina tuku binaka. Rabesu mandangana italatala. Retondo kavia una italatala mai balang retola mai Marika. Kito una kito chugi italatala. We have to be careful with the kind of words that we use. Why? Because it offends people who are in church. Obango kimai mai biti nangonongo. We don't care. Whether you like it or not, we'll preach the truth. So, me structure not to offend people with their other opinions or other definitions of who they are. Suva City Council. Wabinabale una nonda turanga bilu teki tuguna Suva City Council non rondolo chigo irna ndo Vunau chigo ngoni sala Suva laku tugana speaker to vida nangasi ndo Vunau tiko ulamo tamba ki urto tuguni singaya maro takandina singini tarobi singini setampo na kisombo do tuntu bango kento sa chigongo and a oti ni line of defense that we hold the Bible in its tradition na kena maroi mana bibo no eso saradambe wadambe ribali wai besu bali besu sanda raida chungana keni tukutuku ndaronga dana keni talnoa yo moronga babinaka ka bango
na katini katol ni tikina ia o koe na vo sota me ve dhaba na vata oti oti o koe ngo ena vakambulai laulango toga kina e vida na kambimbi e ube vari takana skipina ni kua labe ta chiko chisu ndua koe ya sa tika wu me sa ve vakasala taki dona lango ni ngori na duin na culture it'll be tested Ralango mai keo irana kaulotu ken. Duin sartu ngana culture ke taka tuna bikan kani bi bololuti. They were tested. Torongo tana itala noar. Tau tu ngana to lominimbai. Vir tagi chuga ni lominimbai ana ulun tamata. Mai tabioni. Ado mai rewa boy ado mandanga imbau. Relisu amani balu muso ulun tamata. Paka me intimidate tigirto me bare reorto. Ndei tonga. Keo bina katana kena bandin dina lago ibi wa kerkere me ulei rei damanda na. No bulumbulo chonyo niti kertola no bichinani. Orto mai bandi otaka na bola tabu bo mate tu boka bitamani enangelo gopi. We were warned, but they knew uiranga erna maroroya uiranga ena bosota uirangango erna babulai. We're living in a time where Christians are so comfortable in church. We are so comfortable in our programs that we are missing out to share. Share the good news. Tuguna na itugu ni chisu. But they live rabina katimisereki because the truth in you needs to be shared. Baka samtaka na matintu sa o tinangon sa varite ki maikina ni sa Vakaukauwa kina part of the constitution bekima me usa chaplain chikina ala kan dona ibola me ka kuni takan dona lotu. Tal chone dang se chiku Suva grama, tal new rua e tiku maikina mai tal solo, tiku maikina mai e tandola kina ndona katumbobo sai koya tal ni lotu pakristo ra ni lakoba sarangan nona ibaba ko se chiku mena musulmani se korbuli talanga ni hindu ili undau sinrawa. And how God continues to open doors. And a vengau na ndona numa kina ovrovura ni na tambo naka sombu nanjina ia nanjina and a very thing regardless of the cost, regardless of the ridicule, regardless of the rejection, regardless of the loss, regardless alistal tumengo parliament na ida chisu ia still in the constitution me kun da butigi na Veitalia nga and a singing round indu e taroba ni sat kuninga na ida chisu balatini ko na tuini turanga kena turanga amen singanin dua e raini taro babantua au satinia na kadhi kina na ngaso ai sea o ronga da talanga indo ndomo kataronga chiko beau o deu me una tala o dena la kona bukungu au sangai kaida ke ngo yau ni tala yau ni kona kalo e kadhi bachunga na ndambula Kadibatungana lotu bakristo kena yangona. God is searching for men, for women, for young men and for young women who can convince themselves mesa nongu sarangana itugu that I'm redeemed, that I'm saved, that I love the Lord with all of my heart and I want to share it with everybody. Men na itugu melak Embagi sa tuguni kina mekakuni wase ingai bola na turanga na bishop na ngonongo ni katolika kina matini tungai bola kwaya. When you are trying to stop Christianity to share God's word, you are trying to disable the very function of our church, and that is the function of the Great Commission. The light has to be shared with everyone. No bola kwaya in the feast times and embakioya. Kalau se bosa makau chico bele weekenda. Vaka samataga ni kalau tukia chico na mati ni katum. Kalau asa vayanga taka sona kame yado vi como experience dagi na menduki na nomu talanoa for that story to be shared. Don't be selfish, don't keep it to yourself. Me bagatete na tugu ngori. Baleta na daba. Nonda lesoni, karun lesoni Roma tini ka vati kalima tuni loma mera raba da banira bambauta
nira senga ni rongoda. Iana rabada ba nira rongoda ni senga ni ndua lei Vunautaka. Iana barabada ba nira lei Vunautaki. Ser lei Vunautaka ni senga nira talai. Ura borenda tiu kina ki menina turani marama ni wada barani Vunau. It's a passionate theme for me, very passionate. I'm currently in a school with 1,120 students. And it's challenging to see young people who are coming in broken. Most in Genevieve, because they are not coming out from a bush, from a dam. They are exiting from a family. They exit out of that morning, enter the school compound, and you work with students. Nangwane damboleki na Veisinga. No na usambi tabi na nito chat group. Auka ikimundo nga sinibuli, please stop shouting at our students. When I came in the first year, au bolai ni na nito sinibola nito mboso bosa nito stop briefing. Stop using the whistle. Sini mai sipi raba se rena manumanu raba kauabu kichungo. Use logic, speak blessing into their hearts and mind. Stop na. No lawani bango. About to run gito. On recess. Embakingo sa kaumay na hela. Even though it has amplified their voice, yeah. Sa ronga do chungay so sa amplify man na voice. Wakila na anga. I've been counseling teachers who cannot control their temper. Iku talaga na chiku may vale control your temper. Kung ba praise the Lord chiku may emeni control your temper. So talaga na ta chiku sin control tagaraw chiku no temper. Our children needs to leave home with that spirit, ready to learn. Our kachiku bali wira. Kung kaya ngandre bikina na baka sama lebungo. Beleta kesa senga ni convince tegi ko nandina na senga ni takapa na lube mo wer na senga ni kilata nga na nonda kawa na basing in mataka. Our generation needs the truth more than ever. Kaya totoo kina ni rainra babuli di may bale, babuli di balulotu, babuli di wer na tukan ra kinambunra, babuli di na boss ba koro. Ya ni da vei babuli di tigumay na yalo loloma. Nyalo vei kawaitaki. Baka sama taka tiku ni, taka tiku na debate, au nrende tiku bete, nrende baka tiku nungu turangan na ita, tal city, sa tawa no na tanga. No na bamadala na, ikirawa neighbor tiku may, daki may penda street, turanga lasa toko ko embeleta, ko e basu wo inimbuka. Ndo taratunga mo ko na sana nga ni Tailibu North. Iyo sa rede tiku na kausan, nrende lo tiku embeleta, I turanga ndo bamadala e bulida. Na nona, Takabao ko kima mikilaran tabi chunga turan ng gaslebu badeng. Takabao ko ruana kandua external and eternal source ko rauki na nindua na theology. A theology sindo elaw tunga may pamadala tagatunga ndorka. It has to have an external and internal source. Kani karota nga na bosi ni kalo, you need to allow it to speak to you. Nedana chiguna exegesis. What it is saying, in what word it was saying to me. Already because majority don't really understand how to interpret the word. That is why we need to train people. This is where it happens. We need to start molding young people. This generation needs to understand. The reason you are taking up these subjects, not only for passes, for job opportunities, for you to understand Creator. Because our Creator, when you know physics, you understand Him better. History, in mathematics, to talk about it, you go pulida na nonda kalo. English, Sagai wana na usara. Sianga kina, kaya andina kina na bosa, rendo kaya, Urananga se mai na tuida ke a meda ye fika kanga ni fika ke mambale kani bulivi senga ni kawalenga modern society tu nangongo
O ira na nondongo ni Sara rere baka mere express taka no nondra bauta. Pe kornibuli Sara baka lilia yo ira rebe lotu. O ira rabo be masu erna ridicule taki. Kenda enda susungi ira chikona ngone, please continue to train that young man and young woman to go out there, not to be boastful, but to defend in love, in humility. Kung nga na-defend tagi Christianity ko rin ng God. Christians tick on the box nga. Filter nga na form Christian. Yan yado may na-presa, sinluray ba na Christian, na violence. Uprising. Toko na, wabiri. Yan hindi pa ka pinakachiko na pambo, tingin ta sa kila pa ka pinakachiko, na nonra natamata erendo maroroya, na nonra bambauta sa ikwaya, era na bambulay. Kwaya, ena maroroy tiko, na bosote tiko medaba na ipakatao tioti, kwaya ngo enambula. O badabar na bosongo, Taura Matua Dina. Wasea Vunautaka, don't ever allow anyone to shut you up and say you are not supposed to be preaching the truth. Preach it. You don't need an audience. All you need is to preach it. Baleta na daba. Baleta iko sini tiko ndondua. E tiko Vata ke iko na klo e na veino na ketsara. E na yada ni klo na tamanda kena lubena kena tambu. Me vei buke be kenda na kalo na Dina ni kena rara ni nona bosa. Rongo tuko be kenda na singa binani.